Ano sabi mo? Paano? Happy bot. O, sing. Sing. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Bilog ko na. Ha? Bilog ko na. Ikaw. Ganon. Bublow mo. Bakit may bublow? Kasi Birth- mainit na eh. Mainit na. Oo, bilog ko na. Ay! Ha? Natay yung ilaw. Sing ka muna, happy birthday. Happy birthday to you. Blow mo na. Mamaya na. Yay! Magkakalala na. No? Dito lang siya, mamaya mag-happy birthday yung bata ulit. Ha? Sabi ng little girl. Ano sabi ng little girl, daddy? Mag-happy birthday daw siya. Happy Oo, mainit yan. birthday ako. Please daw, daddy, dali. Happy birthday. Oo, baka dumikit sa mouth mo yan. Yan. Happy birthday to you. Bye-bye, Alfie. Daddy, punta tayo sa kabila.